لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Para seppo, para tarètan, para jemaah arisen sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, ngèrèng lèbât aghi-pangghina kaulâ sadhâjâ è tiap malem Jum'at, areng-sareng ta' bhusen-bhusen amojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karana kaulâ sadhâjâ salalu ngarep tampana nè'mat dâri Allah. Molaè dâri ka'dinto, kalabân asokkor bâdâna nè'mat sè bâdâ, ngarep tampana nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhu kalèèpon, shalawat salam malar moghâ salanjhângnga tettep kaator dâ' Ghustè kaulâ sadhâjâ, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma Kanjeng Nabi ka'dinto satu-satunya manossa sè toro', sè tèndhâ kaulâ ajunan sadhâjâ kaangghuy kaodi'ân bâdâ neng è alam dhunnya ka'dinto. Para seppo, para jemaah arisen sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bhâdhân kaulâ è sa'at mangkèn ampon mamasuki taon baru Hijriyah. Èngghi ka'dinto mangkèn ampon tangghâl 3 Hijriyah, tangghâl 3 Muharram 1445. Dhâddhi, berarti kaulâ ajunan sadhâjâ ampon kaèlangan omor sataon, ampon kakorangan omor sataon kalabân mamasuki taon baru ka'dinto. Karana kaulâ ajunan sadhâjâ, tiap arè omor ka'dinto lo' atamba, kèng sacara bitongnga atamba, tapè hakèkaddhâ kanyataanna tamba korang, sajân korang. Manabi sacara hitungan èngghi atamba, misal bâri' omor 50, mangkèn omor 51, kan atamba ka'dinto bitonganna. Tapè hakèkaddhâ sajân korang. Mè' saka'dinto, karana omor kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto ampon ètantowaghi sareng Allah. Misal omor kaulâ sadhâjâ ka'dinto ompamana 60. Kalabân mamasuki taon baru ka'dinto ampon lo' ngorangin. Dhâddhi, kaulâ ajunan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èpaèmot. Dhâbuna Allah, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sè artèèpon, "Ya ayyuhalladzina amanu, hè orèng bânnya' sè padâ iman. Ittaqullaha, tako'a sampèyan kabbhi dâ' ka Allah." Artèna pakon tako' dâ' ka Allah kalabân alaksana'aghi ponapa sè èparènta'aghi Allah, ajhâuwin ponapa sè èlarang Allah. "Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad," bân saterrossa bi' Allah èpaèmot, "Wal tanzur," bân beccè' kèr-mèkkèra, "nafsun," pasèra bâ'-abâ'ân, "ma qaddamat," dâ' bâkto sè ampon talèbât. Ri'-bâri'eng, Dumalemma kènto' taon sè tapongkor, la kènto' nyamana ma qaddamat. Bâkto-bâkto sè ampon èlèbâdhin, kènto' soro kèr-pèkkèr bi' Allah. Kèr-pèkkèr pa-napana, ghi' kè tantona kèr-pèkkèr èssèna. È taon-taon sè talèbât, è bulân-bulân sè talèbât, neng arè-arè sè talèbât. Kènto' èssè ponapa kèrana? Napa èssè kasaèyan? Napa èssè kajhubâ'ân? Ompamana èssè kasaèyan, kènto' tambâi kasaèyan ghellâ'. Ompamana èssè kajhubâ'ân, dhuli-dhuli atobhât dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènto' parlona bi' Allah èpakon kèr-mèkkèr bâkto sè ampon èlèbâdhin kènto'. Persiapan li ghadin kaangghuy lagghu'. Kènto' lafat li ghadin kènto' olama ahli tafsir bâdâ sè nafsèrèn ay yaumil qiyamah. Pakon kèr-mèkkèr bâkto-bâkto sè lèbât kènto' kaangghuy persiapan arè kiyamat, artèna memasukin arè alam bâdâ neng alam akhèrat. Kènto' kadhi ponapa persiapan bhâdhân kaulâ? Bâdâ sè nafsèrèn li ghadin kènto' èngghi lagghu', arè lagghu' kènto' jhâ' mongghinga. Dhâddhi, arè sè talèbât kènto' persiapan kaangghuy arè lagghu'. Dhâddhi, ompamana ampon marè èkèr-pèkkèr, marè èna-kèrèna arè sè talèbât kènto', ompamana bânnya' kalakowan-kalakowan ta' saèna, bânnya' kalakowan-kalakowan kajhubâ'ânna, maka usahakan di hari yang akan datang, è arè lagghu' bân saterrossa kènto', kadhi ponapa sè bisa abâ' kènto' lebbi masaè. La kènto' patojjhuwèpon sareng Allah èpakon Allah. Kèr-mèkkèr. Ghi ngèrèng sanaos la matè anu napa, lampu ngèrèng èterrossaghina sè bisana. Dhâddhi, saterrossa, napa, sareng Allah èpakon kèr-mèkkèr bâkto sè la talèbât kènto', kèng marè abâ' kènto' menghadapin bâkto sè bhâkal dâteng kènto', sè bisa'a, kadhi ponapa, èobâ. Ompamana è bâkto sè talèbât kènto' lo' saè, ompamana saè sè bisa'a nambâi. Karana èhubungngaghi sareng ka'dinto. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jhughân adhâbu, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Man, dhinèng pasèra orèng, kana panèka bâdâ, yaumuhu ponapa arèna man, khairan panèka lebbi bhâghus, min amsihi tènèmbhâng ri'-bâri'na man, fahuwa rabihun, maka dhinèng ka'rowa man rabihun panèka orèng sè ontong, orèng sè abhâthè. Dhâddhi artèna, lamon èparhitungkan, lamon èna-kèrèna arè bâri' bi' arè mangkèn ghi' bhâghusân arè mangkèn, kènto' nyamana orèng kènto' orèng sè ontong. Sabhâligghâ dhâbuna Kanjeng Nabi saterrossa, "Wa man kana yaumuhu wa amsuhu sawa'an fahuwa maghbunun." La, bân dhinèng pasèra orèng kana panèka bâdâ pasèra, ponapa arèna emman, wa amsuhu bân ri'-bâri'na emman, sawa'an panèka ghun-pagghun dhâ-padâ, fahuwa maghbunun, maka dhinèng ka'rowa man maghbunun panèka orèng sè tona, orèng sè rogi. Dhâddhi dhâbuna Kanjeng Nabi, mon abâ' kènto' ri'-bâri' bi' mangkèn panèka ghun-pagghun adâ' perubahan pa-ponapa, kènto' nyamana tamaso' orèng rogi, dhâbuna Kanjeng Nabi. Saterrossa nomer tello', "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fahuwa halikun." Saterrossèpon, bân dhinèng pasèra orèng kana panèka bâdâ yaumuhu ponapa arèna emman, syarran panèka lebbi jhubâ' min amsi tènèmbhâng ri'-bâri'na emman, fahuwa halikun, maka dhinèng ka'rowa man halikun panèka orèng sè calaka. Dhâddhi, adhâbuna Kanjeng Nabi kènto', lamon abâ' kènto' sampon èkèr-pèkkèr, arè ri'-bâri'na bi' arè mangkèn kènto' pas ghi' lebbi jhubâ', bhâghusân ri'-bâri'na artèna. La kènto' nyamana abâ' kènto' maso' golongan orèng sè calaka. Dhâddhi tello' dhâbu kènto', jhughân sopajâ sareng abâ' kènto'. Halo. Bro. Sopajâ èkèr-pèkkèr. Dhâddhi usahakan mon bisa, mon sè bisa abâ' kènto' nenneng sè nomer sèttong. Kadhi ponapa sè nomer sèttong? Èngghi kènto' arè mangkèn palebbi bhâghus bi' arè ri'-bâri'na. È dhâlem ponapana? Èngghi dhâlem sagalana. È dhâlem ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, arè mangkèn usahakan palebbi bhâghus bi' ri'-bâri'na. Mon ri'-bâri'na pamana ajâgâ bâkto kènto' korang ajâgâ, asolat her-ngahèr pamana, èngghi san arè mangkèn kènto' palebbi bhâghus. Nah, kènto' sè palèng saè, sè nomer sèttong kènto', usahakan sè ka'dinto. Jhâ' mongkènga. Jhâ' sampè' dhâddhi sè nomer tello', èngghi kènto' arè mangkèn èbhândhing bi' arè ri'-bâri'na, pas jhubâ'ân arè mangkèn, ghi' bhâghusân arè ri'-bâri'na. La kènto' ènyamaè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fahuwa halikun," kènto' orèng sè calaka. Na'udzubillahi min dzalik. Sè nomer duwâ' saos, lo' saè. Sè nomer duwâ' kadhi ponapa? Arè mangkèn bi' arè ri'-bâri'na kènto' adâ' perkembangan pa-ponapa. Ghun-pagghun. Adâ' perkembangan. La kènto' ènyamaè orèng rogi dhâbuna Kanjeng Nabi. Maka abâli polè dâ' ka dhâbuna Allah ghellâ', abâ' kènto' èpakon kèr-mèkkèr. Bâkto-bâkto sè ampon talèbât, persiapan kaangghuy arè lagghu', karana kalabân, napa, aobâna taon è arè mangkèn kènto', berarti dhân kaulâ sadhâjâ kènto' anyamaè mokka' buku anyar. La ollè 2 arè, mangkèn nèka tangghâl 3, la ollè 2 arè, èngghi kènto' tangghâl 1 arè Rebbhu ka'dhissa'. Rebbhu, Kemmès, mangkèn Jum'at malem tangghâl 3. Dhâddhi taon mangkèn kènto' kan ènyamaè taon 1400 Hijriyah. Taon 1445 Hijriyah. Artèna taon 1445 kènto' la èbitong dâri hijrana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' ka Makkatul, napa? Dâ' ka Madinatul Munawwarah, dâri Mekkah ka Madinah, kènto' ka mangkèn ampon kèngèng 1445 taon. Karana perantowan taon Hijriah kènto' terjadi è zamanna Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu an. È masana Sayyidina Umar kènto' pas amosawarah parembhâghân kadhi ponapa taon kènto' èmolana dâri ka'dimma. Karana sabellunna kènto' adâ' lo' ngangghuy taon. Adâ' taon, taon-taon Arab kènto'. Bâli' mon bâdâ ponapa kènto' èhubungngaghi sareng peristiwa, sareng kejadian-kejadian sè èangghup rajâ. Misalla ghi' è zamanna Kanjeng Nabi kènto' kan adâ' taon. Kanjeng Nabi kènto' mon è dâlem taon ènyamaè kalahèr Kanjeng Nabi kènto' Amal Fil, taon gajah. Apa napa mè' ènyamaè Amal Fil? Karana ca'èpon neng è tarèk ka'dhissa', è bâkto kalahèr Kanjeng Nabi kènto' bersamaan kalabân 700 kènto' ngancorraghina Ka'bah. Kènto' peristiwa besar jhâ' mungkin, tapè lo' terjadi, bi' Allah Ta'ala sè niat ngancorraghina kènto' sè cor-ancor dhibi'. Nah, dhâddhi, karna ghi' tadâ' taon èkalahèr Kanjeng Nabi kènto' pas ènyamaè Amal Fil, taon gajah. Polana rato sè ngancorraghina Ka'bah kènto' nompa' ghâjâ sè palèng rajâna. Èngghi sakènto' jhughân ma' ta' padâ neng Indonesia kènto'. Bânnya'-bânnya' kadhâng mon orèng lo' onèng taon èhubungngaghi bi' kèng peristiwa. Misalla tanya'aghi kalahèran, "Kakè lahèr taon bârâmpa?" "Ano, teppa' ngojhâ nabu rowa," nah, kan sanèka. Kèng èbhârengngaghi kalabân kejadian, lo' ngènga'è taon, bhunten. "Bilâ kakè kalahèrra?" "Arowa sabbhânna parappa'na PKI-an rowa." Nah, pas taon sè apa ghi' ngènga'è sejarah. Gitu. Èstona taon Hijriyah kènto' èmolaè, molaè zamanna Sayyidina Umar bin Khattab kènto' arembhâghân ghân èmolana ghân ka'dimma taon Islam kènto'. Bâdâ sè ausul èmolana ghân kalahèrra Kanjeng Nabi. Èngghi jhâ' sakèng èmolaè lahèrra Kanjeng Nabi, dâri taon 1445 kènto' ghi' aonjhu' 50 lebbi, karna Kanjeng Nabi sè lahèr, sè hijrah kènto' Kanjeng Nabi dâri kalahèran kènto' ampon la usia 50 langkong sè hijrah. Dhâddhi, mon pas noro' kalahèran Kanjeng Nabi 1445 ka'dinto ghi' atamba 50 aghi'. Bâdâ sè usul èpakon mondhut molaè dâri kaotossa Kanjeng Nabi. Ka'dinto sadhâjâ padâ lo' èpondhut, akhèrra sè èpondhut ka'dinto karena sè palèng, napa, hebat sejarahna èngghi ka'dinto dâri hijrana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi pas setuju sadhâjâna ka'dinto awwal taon èpondhut dâri hijrana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, sè sampè' mangkèn ka'dinto ampon azaman 1445 taon. Ka'dinto dâri hijrahèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-napa neng bâkto hijrana Kanjeng Nabi ka'dinto mè' ènyamaè hebat sejarahna. Karena neng bâkto hijrana Kanjeng Nabi ka'dinto, orèng kafir ka'dinto arencana sè matèna, masèdhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Polana ca'èpon neng è dâlem Al-Qur'an èngghi ka'dinto, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin." Sè artèèpon, è nalèkana orèng-orèng kafir nèka akarèna kaangghuy lo' napa, kaangghuy Islam ka'dinto lo' lanjut, èngghi ka'dinto ca'èpon tarèk ka'dissa' neng Darun Nadwah, akompol neng Darun Nadwah. Darun Nadwah nèka cè' mungkin mangkèn balai pertemuan orèng-orèng rok-jathok orèng kafir Quraisy ka'dinto mabâdâ pertemuan arembhâk dâ' remma carana kaangghuy maambu Islam, matadâ' Islam. Ponapa Kanjeng Nabi nèka èokoma? Ponapa èpatèna? Ponapa èusira dâri Mekkah? Ka'dinto sadhâjâ padâ andi' alasan masing-masing. Sè lo' endâ' èngghi andi' alasan, sè narèma èngghi andi' alasan. Nomer sèttong, liyutsbituka. Kanjeng Nabi nèka ayo okom bhâi Muhammad jiyâ. Mon la èokom kan la lo' bisa nyebbhârraghi aghâma. Ausul sè lo' setuju, lo' nyaman mon èokom Muhammad. Muhammad bânnya' orèng èpakalowar dâggi'. Burung. Pas sè nomer duwâ', la usir bhâi Muhammad dâri Mekkah, panyèngghâ dâri Mekkah. Ausul sè lo' setuju. Mon Muhammad èusir dâri Mekkah, Muhammad rè manès ocang. Èkaleburi orèng. Dâggi' èusir dâri Mekkah, di luar Mekkah bânnya' pangèkot kèya, parcoma. Sè terakhir nèka, panemmona Abu Jahal, "Liyaqtuluka." Allah, jhâ' nya'-bânnya' panemmo, la patè'èn marè Muhammad jiyâ ko. Lobâr mon la marè patè'èn. La lo' kèra ghi' nyebbhârraghi Islam polè. Dâteng Iblis, bâru aropa sèttong orèng lakè', nyambit, "Lah, ko' setuju sajiyâ engko'?" "Lu, kakè sapa mè' moro setuju? Engko' rèya orèng dâri Najd," engko'. Ngako padâ orèng Arab kèya, nyatana Iblis nèka. Samponna ka'dinto setuju, Kanjeng Nabi ka'dinto èsoro patè'èn. Coma carana matè'èn Muhammad rè bânnya' bhângsana. Bânnya', napa? Bânnya' kalowargana. Mon èpatè'èn, dâggi' sè matè'èn jiyâ èbâles bi' kalowargana. Ghâmpang. Anu, orèng-orèng sè matè'èn jiyâ ngala' dâri tiap-tiap kabilah. Artèna pabânnya' kabilah. Dâggi' kan rèpot sè males. Loh, nèka pas setuju sadhâjâ. Èpotos. Dâggi' romana Muhammad rèya yu' keppong, mon bâdâ kalowar, la jhâ' ghi' tabâr polè, langsung patè'èn. Èkeppong è tapol kuda dâlemma Kanjeng Nabi ka'dinto, samponna saka'dinto Allah akarèna laèn, "Wa yamkurullah wallahu khairul makirin." Allah akarèna laèn Kanjeng Nabi ka'dinto, è bâkto èkeppong ka'dinto pas èpakon pinda otabâ hijrah ka Madinah. Padahal dâlemma ka'dinto ampon èkeppong. Lah, È bâkto Kanjeng Nabi ka'dinto èkoppong bi' Allah, èpakon mondhut abu, pakon maosin neng sorat Yasin ka'dissa', "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Mondhut abu pakon maosin ayat panèka, pas pakon samburraghi dâ' ka orèng-orèng sè è di lowar panèka. Abi' Kanjeng Nabi èsamburraghi abu panèka, è di lowar jhâ' monggingnga orèng-orèng sè ajâgâ panèka, pas sadhâjâ padâ ngèdhâ. Ca'-capo' mangkèn sè ècapo' pasèrep. Ngèdhâ kabbhi, ajhâlimpang kabbhi. Kalabân tèdungnga orèng sè bâdâ è lowar nèka, Kanjeng Nabi pas èpakon kalowar, èpakon mèghil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, asareng Sayyidina Abu Bakar. È tempat pasarèna Kanjeng Nabi nèka, pas Sayyidina Ali sè èpakon aghântè. Ghânèka kèng sèttong napa? Napa mungkin orèng lo' ngal-bângal, pas aghântè kennengnga Kanjeng Nabi sè èpatè, napa pakon aghântè kennengnga Kanjeng Nabi, bi' po'-sapo' pakon ghântè. Èngghi Sayyidina Ali aghântè. Sanè bukka' ètegghu, adâ' Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali. Lah nèka bi' orèng-orèng kafir ghellâ' terros ètabâng Kanjeng Nabi nèka èsarè dâ' kemma jurus sè kalowar, tapè Kanjeng Nabi nèka tojjhuna ka Madinah, sedangkan Madinah nèka ca'èpon keterangan kèto mon dâri Mekkah ka dâjâ. Tapè Kanjeng Nabi lo' kalowar ka dâjâ. Kalowar ka tèmor, pas abelok ka lao', maso' ongghâ ka ghunong nyamana Jabal Tsur, è ka'dissa' pas Kanjeng Nabi maso' ka ghunong. Maso' ka ghuwâ è Ghunong Tsur kèto. Strategina saka'dinto jhâ' monggingnga, apa bi' Allah èpakon saka'dinto. Dhâddhi orèng-orèng kafir kèto kalowar padâ nabâng sadhâjâ. Dâ' ka'dimma Kanjeng Nabi kèto kalowar, ternyata Kanjeng Nabi kèto ghi' maso' dâ' ka ghuwâ neng è Jabal Tsur kèto. Lamon Allah aparèng kaamanan dâ' ka Kanjeng Nabi, lo' rèpot, ca'èpon neng è Burdah kisah, "Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin minad duru'i wan ali minal utumi." Mon Allah Ta'ala aparèng partolongan, lo' rèpot. Kanjeng Nabi kèto sè aparèng partolongan lèbât sèttong kaddhâl. Lah, kaddhâl kèto atolong dâ' Kanjeng Nabi, lolossa Kanjeng Nabi sè maso' dâ' ghuwâ kèto èhapus, èpatè'è. Dhâddhi marè lo' curiga jhâ' bâdâ orèng lebbhu ka ghuwâ. Pas salaèn kèto jhughân Allah aparèng partolongan neng è labângnga ghuwâ kèto, pas moro ghât-ghâteng arabâ'. Sala ghât-ghâteng arabâ', ghi' bâdâ, ghi' èpasangè dârâ ngèrèmèn. Lah, dhâddhi lo' andi' kacurigaan orèng kafir jhâ' bâdâ orèng lebbhu ka lem ghuwâna, padahal Kanjeng Nabi bâdâ è lem ghuwâ panèka. Karana jhâ' sakènga secara perhitungan akal, bâdâ orèng maso' kan rabâng ghât-ghâteng dhika beddhul jhâ' monggingnga. Bân lo' mungkin bâdâ dârâ alèbun. Dhâddhi kèto perlindungan Allah dâ' ka Kanjeng Nabi saka'dinto. Maka kalabân, padahal bâri' bhunten, kèng sampon Kanjeng Nabi bâdâ è dâlem, wah, moro ghât-ghâteng nèka arabâ' sanèka. Arabâ' nopowè ghuwâ, pas moro bâdâ, napa? Dârâ ngèrèmèn. Dhâddhi orèng kafir lo' curiga bahwa Kanjeng Nabi nèka bâdâ è dâlem ghuwâ. Lo' mungkin Muhammad bâdâ è dinna', jhâ' kèng Muhammad bâdâ è dâlem dhiyâ, pegghâ' rabâng ghât-ghâteng dhiyâ. Bân polè adâ' lolossa, èngghi lolossa kèng èpatè'è kaddhâl sanèka. Nèka partolongan Allah dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem hijrah. Sampè' Kanjeng Nabi kènto aman dâpa' ka Madinah. Èparèngè salamet dâri gangghuna orèng kafir, dâri ambâng orèng kafir, sampè' bisa dâpa' ka Madinah sareng Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lah, mèla dâri ka'dinto, abâli dâ' ka ghellâ', kan taon hijrah kènto èbâdhi awwalla taon sareng para sahabat è dâlem rembhâghân è bâktona Sayyidina Umar kènto, polana è dâlem peristiwa hijrah Kanjeng Nabi kènto berrâ', masakkat, hebat, jhâ' mungkin, maka kènto èghâbây awwalla taon Hijriyah. Nah, mèlana nyamaè Hijriyah, èngghi nèka mondhut dâri hijrana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, saka'dinto sakadâr, napa, ngaonèngè carètana taon Hijriyah kènto sè kamangkèn ampon aomor azaman 1445 taon. Dhâddhi, malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ kalabân memasuki taon baru kènto, akadhi sè èterrangngaghi ghellâ', malar moghâ bisa'a abâ' kènto, napa, nyonto dâ' ka ponapa sè èdhâbuwâghi Nabi sè partama, èngghi kènto arè mangkèn èbhândhing bi' arè ri'-bâri' kènto bisa lebbi saè, bisa lebbi bhâghus, sehingga abâ' kènto dhâddhi orèng sè ontong. Amin. Malar moghâ lo' dhâddhiyâ sè nomer tello', èngghi kènto arè mangkèn èbhândhing bi' ri'-bâri' pas ghi' lebbi jhubâ', na'udzubillahi min dzalik, mandhâr bi' Allah èparèngè salamet. Amin, amin, Allahumma amin. Kèraèpon saka'dinto sakadâr, ponapa, mut-pemut masalah keagamaan, karena berhubungan kalabân tahun baru, kènto dân kaulâ mondhut sejarahna tahun baru kaangghuy kètab hadis Arba'in, kènto lo' bisa maos mangkèn, malar moghâ neng minggu-minggu sè bhâkal dâteng, malam Jumat sè bhâkal dâteng. Amin, amin, Allahumma amin. Mator sakalangkong atas sadhâjâna perhatian, nyo'on sapora atas sadhâjâna kakalèbân. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.